Bo motre he bono phimya wng tong hai. Bro, phimya ba. Bo se swkang labour room rw. Pore se swngkha ano. Ano pore se swngkha. O labour thang se bang se wngkha. Nwng khlai sini buro tong? Nir ko khe nugo. Suliya khli ba na. Olo se ring khoi swngkha ba. Olo se ring khoi swngwi sakha bwlwi ang ani chwla bo ban sani khai kwmago. Noto ban se bai khang twma phrang bo budi bai ang tungno se bo phrang bai ang tungno sinai le. Orga ani chwla to phrang rwgo. Notai khai ban se bai kha. Ang twma upai wng thai le swngkha phila ang. Asini nini loge suru suru tong asini. Ban sakai tong. Tongo. Tongo, tongo. Tongo, tongo. Tongo, tongo. Oro ang yang. Ito nwng la besi besi nung jang to suru suru nung asini. Ako he nwng chinta tang di ari sakha. Chinta tang di ba bai klang nai ang sakha. A pa thangmani kuno khoti. O, ano bo hek sada yang. A thangmani bo sada ya. Na ban sabai mani rwlai nung di tong. Nung khai tung tong. Ban sabai di sabai di khe bini kokno chwng khirao maliya khe. Lama swkang clear ma khainai bile. Dojar kotor. Botok phai le chain dojar gwnang. Ha? Botok bana swbai, nang yo se. Ban swbainai, abo dojar ta thana nangnai bile, ban gana tei. Thangnai, ban gana tei thangwi, aroni je ha, aswk hatai kotormani hano biyang rohornai ba. O borokno to ma naituknai bile. Parani borokni kok to body rutuknani, body no dakti tikhlainani, abo ede ba? Ba norokni kok bo. Hwnkhe tabuk o je hatai kotormani hano biyang twlangwi tonwi nai ba? O hano bo to side kaisa shift ma khlainai bile. Poroboti somoyo chwng jodi body manbai kha hwnkha hwnkhe nini pukhri tongmani no, o pukhri no chwng nangkhe block ni hoite, fishery ni hoite, teisa swnamwi rwphinai ta. Bujikha? Kono uananani kwrwi. Bujikha da?